Maincór motamot buzódde kori 4 mac, 5 mac fán bútore bútore zar zar gáte te luwai luwaiyóre zaibolla buli toiyar ói giyé. Marifet uiththé en hoódde eriya. Tarár fiçó uore marifet uiththé en hoódde. Aijja Bormar telibicónottí cisiyánore saf goríyore hoói diyé, iín ítara yó hoódde noó. Ítara intarnecenal aró AFP midiya, aró doñr doñr midiya ókkol asé dé, hínottú loiyóre tará duniyar maincóre fúnaiyé dé. Kiyá ítara riportar héçe yó noó. Bormar kinor. Tóile hoódde ki, hoódde 3 taríkka 2000 aní manúic loizargói enkor, lekin Bangladecór de asé Bangali telibicónor riport mozin, ítara hoódde ki ekbar mazé 1632 zon enkor, 1642 zon. Bangladecór giya mozin, riport mozin hoódde ki 1642 zon. Te 1642 zon óile Bormar telibicóne hoódde 2000 foijjonto manúic enkor. Yar bala Nengende gaiyé de asé, eto dóilla goríyore mana gorónor baade yó. Duniyaiye eto dóilla gorí mana gorónor baade yó loizargói. Toi loizargói de eçé Bangladece de asé, ro diyé, zaga diyé, hítara yáttu baró ekkán dhoóñr ham gorí faribó. Sailé ekkán dhoóñr hamó duniya ola tarár muhtáj. Te tirani cisiyán báñgasura ódde yíanolla etto bor. Yían cóñço fori giyói, hítara musáada goijjé dé Ruáingaré hínor muúnti uán cóñço fori giyói. Yar bade de asé korib 10 cán garí loiyóre háñçar enkora, 10 cán garí loiyóre háñçar. Baluháli kemottú ezzonottú fusár goijjé, hóde, te hódde, hóde añáráttu Bormát zaitó gó mone hódde, Bangladecót mazé oinno ekkán zagat zaibolla no, añára yiántu Bormát zaigói na keni de, en hódde. Lekin hóde bútore bútore maincóre serang gorí felaiyé, zará zará zaibói, ítara bolke kissú kissú thiañ foicáye loiyé. Matá gona. Enkor. Eçé, tui zor kiya, honikiyóre hoibar nái, tui no zor kiya, honikiyóre hoibar nái. Zar gorure te lesottú zorai keransi tel di faát diyóre hádde óileyo, deccit mazé oin dóriyóre no furile óiye. Honikiyóre hoibar nái. Kiyá hoibar nái? Añáráttu fet fure de. Baáre zaáre ziín asé manúic híinottí fet fure de yían, yían baáror maincóre hítara fool buli tháre. Uggúa antas mozin buzá zadde re, baáror manúic ziín asé, fool ókkolottí fet fure de, hóde añára eçé hondilla aramot mazé. Fool baáre asé de ítarattú añáráre dekíle. Uggúa añtur, añturoré dekíle, fala loi loiyóre, hoddá loi loiyóre, ikkattú ikka zadde, leng mari mari goijjadde. Íte hoódde, añáttu théng yián nái de. Maincé añáre dekíyore hoilla fet furer, hálar futalar bekuf ókkol. Íte en hoór. Kiyá? Théng nái de, át nái de, ítarattú fet furedde buli. Mui te eddúr ma bóut aramot asé, hangara no ure, hálar futala en beinna cóore uille. Beinna loti ecár azan de fán hóde. Raitor 12 baze fán gór bari félai, beçi fuain félai duk goittó zagói de. Añáráttu ino gorá no foré. Ki hono hoódde, añture hoódde, taráttu fet furedde. Taráttu fet furedde, añáráttu fet no furer. Añára aramot así, añára ki dahái de, uán muúnti di dibo, honnán. Balle, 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 fulle, fulle, mare, mare, bare, bare, hoódde yían muúnti di de, añára yían añárar aram. Yían hítarar aram. Balle, balle, fulle, fulle, ziyán asé, ekkán handar handa, yían hítarar aram. Há, kiccú manúic zaito no sar de hítarattú yó zago forer bolke. Kiyólla? Uitará zai farer, tura ká zai no farer, einla ekkán hotá aiyér de yíanolla buliyóre. Kutufalongor ezzone hoódde, hóde añára yiántu decót zaiyum buli, añára eçé no zaiyum, en hoité ekko riport diyé, Bormis telibicónor mazé. Kutufalongor Momong hoódde híba yó hoór hotá yían. Hóde hítara zaibo de yían agelóta hoi felaiyé sorkarore, yar age lis gorí felaiyé. Zará ehón zaibo hoiyóre no zar, hítarare maiddór gorédde. Kiccú kiccú maincé hoódde ri, Momongor hotá no. Zaibo hoiyós, lis diyós, óite fare thiañ foicá loiyós, yá zodi zaibar ottu ma luwai gilé goi no zaile híyan loiyóre bari betala ór. Héinla uggúa harbar Bormar mazé zaibo hoi lis diyóre abar manúic luwai giyói de héndilla yó hodún yó sular mazé. Toi yá yó ibá, ibá to Bangladecót táa forer, tóile yían bicí golot goijjé maincé. Zaibo hoiyós zagói. Handa randa iín bekkún bekar tolla buliyóre. Kúto bor thain nizor mon mozin hoddin. Ozzone loi zadde no. Héçe bútore abbar 45 Right ola aiccé. 45 Right ola ar HRW ola duní zone hoódde ki, tui ítarare Bangladecór sorkar ar Bangladecór edase mana gorónor baujud yó tara zettót mazé loi zadde yían, zad manúic loi zadde yían, hóde tara dase ekkán giyaré cóupok gorér en hoór. Duniyaye mana gorédde híanor bar kúle zargói en hoór. Hían ítara zimmadari. Éçe manúic uggúa moijjé, tuan uiththé, manúic zañs duippé, boóut kissú óiye, híin tara zimmadari. Añárar no. En hoódde. Tóile héçe manúic híin loi zaibar cómot zagin findár. Manúic híin loi zaibar ki goré? Zagin findár, fua bura só, zagin findár, bóbiccotor honó alamot nái. Lekin zaga yían óite fare cánti óibo, óite fare bicí bura óibo. Hoi no farir, hoilé fiçe uore aibo de híanolla. Kiyá aksar ikká de asé, añárar gín fuñçe suñçe, de asé héndilla sistemor uore añára soliyóre aiccí zindigi bosór. Añára cóor zagar mazé no, añára gañor mazé meçi teñçi failé añára kosú lagaiyóre engori. Lekin baiccá sór hoódde zaga yían héndilla yó no. Kiyá héçe mutura fanir bicí obab. Mutura fanir bicí obab, bana nun fani. Te héçe uore zaiyóre zodi héçe abar akkosú uçíbo né, yíano, éçe luitu hái faribó né, no faribó, lami uddá no faribó, beggín fúñdde étalla buli óre manúic zon mucái tucái foñribó, ferattú, yían ekkán nuksan óibo, lekin tinnán sairgán cizottú manúic ín basi faribó. WYT basibar surot asé. Tóile kissú geraimmaye bad de, Bangladecót buli no, ín fottí duniyair mazé asé, geraimma kissúye bad de, ar kissúye nuksan goré. Kissú manúic bála, kissú manúic bura. Lekin bura ekkán farar mazé becittí 10 gór táke de. 10 gór uddá hom táke, toó 10 gór táke de bura. Lekin 90 wán gór bála táke. 90 góre 10 góroré usi no fare, yían uggúa kiyal gorá foribó. 90 góre 10 góroré usi no fare. Hótornak mamela yían. Te étalla kissú maincé hána dilé yó ar kissú maincé nuksan foóñsai féle. Toó foóñsar de hínottú maincé basi faribó. Bangladecór maincé zodi tákar zaga, dáhanar zaga no dito, e Rohingyar bemot mori zaito Rohingya. Tóile hé hísafor uore ki hoódde, hoódde, cis yíanottú yó baser. Geraimma seraimma loiyóre hodún aiyóre doncédde, hínottú yó baser. Diyan. Arekkán de ki, Bormar mazé mamela fota no óite zai no faribó. Zetón tetón uggúa manúic zaito ói saá diya. Mamela uggúa kiliyar no óite Bormat zai no faribó. Zetón tetón mani mone hoó de etónot uggúa manúic zaibolla kucíc goré. Eçé gondolar maáis dor gorí ore manúic zon haçi siri uzu tuzu gorí zai no uggúa sodor bodor gorí ore uggúa zagói de héen gorí zaibolla honó surot nái. Héndilla aró hokkán hoor dhoilla cis asé. Lekin mukammol fainal ówa foribó. Agor agor barot dóil Rohingya zaibo de no, mukammol fainal óre zaibo de. Ki óit fare, ho bosór lait fare. Hér baade no, Uthung King sábe hoódde ki Bangladec sorkarore mana gorónor baade yó ítara zettót zadde hísabe tara zimmadarir uore, yar uore aró de asé bout kissú hotábattára ókkol asé. Te gari loiyóre 7 gonthá gari sóra foijjé, ítarattú kemottú neeliyóre baade garir mazé 7 gonthá táka foijjé. 7 gonthá garit tákanor baade hítara abbar, de asé, 3 gonthá foijjonto doriya sóra foribó. Doriya far ówa foribó, 3 gonthá, 4 gonthá doriya far ówa foribó. Toi ore tara héçe zaiyóre Noakhali Baccon sór hoódde héçe zai foóñsibó goi. Ab zodi foóñse en hoilé táibar sóuliyot eriya zeddur foijjonto Allar mazé aramot mazé raké. Baki bekkúnore aramot rakók, añára zoldittú zoldi búli zaigói, óite fare kissú ekkán óile mottor koumore baza di félai, nizor koumore baza di félai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.